Mae'n wythnos iechyd dynion wythnos yma. Dwi'n barod i siarad. Wyt ti? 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 Yn ôl Mind, mae 2 allan o bob 5 dyn wedi cyfaddau rhyw dron i bywydau oedden nhw'n teimlo'n bryderus neu'n isel. Dwi'n barod i siarad. Wyt ti? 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 Mae'n iawn i siarad, mae'n iawn i ddeud, hei, di bethau ddim cweit yn iawn, felly os ydych chi'n teimlo bod chi angen siarad a bod chi'n gallu siarad efo rhywun, gnewch hynny, mae'n bwysig. Nawn ni siarad am iechyd corfforol wastad os da ni'n teimlo dda, neu os oes rhywbeth yn brifo. Mae iechyd meddyliol yr un mor bwysig os nad yn bwysicach, felly ie, os na rhywbeth yn eich poeni chi, dwi'n annog chi i fynd i siarad. Mae'n bwysig. Dwi'n barod i siarad. Wyt ti? Dwi'n barod i siarad. Ydych chi? Dwi'n barod i siarad. Wyt ti? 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 Siaradwch gyda'ch teulu, eich ffrindiau, cydweithwyr, meddyg, neu asiantaethau eraill all gynnig cefnogaeth. Mae siarad yn bwysig. Dwi'n barod i siarad. Wyt ti? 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 Os da chi'n barod i siarad ac eisiau gwybodaeth ynglyn â lleg a cymorth, gall y pamffled gwybodaeth i ddynion Dwi'n barod i siarad wyt ti fod o gymorth i chi.